Unno'ko' ma'ballaran ampa' unnisung ma'rantean tuyu. Unnangkaran kada turu' bisarami sabunganna. Misa' tengkona turu' batakanna siulangi. Kumua la lao untiro kayu, ullinde-linde pangngala'. Dilando lalannimi ia to pande lima, dilangka pa'taunannimi ia to manarang. Langnganmi to pande lima sia io kalamba to sangrapu tallang, untumpu mataeranna pangngala' tamman ungkala'pa tangki' pellaoanna to kurra manapa' la lao ullinde kayu, ullinde-linde datunna pangngala'. Tonna tu'tunmo lan pangngala' tamman, tonna unnisungmo lan to kurra manapa', ullambi'mi kayu uru, ia kayu mano kadililleng mengkailing diwasei. Langnganmi ia pande lima mekutana londong lako datunna kayu, endekmi ia to pande meusik mekutintiang kala' lako kayu uru, nakua, "O kayu, apa sangammu?" Nakua, "Aku disanga kayu uru, siurrukan tau umbating." Langnganmi to pande lima, kumua, "O, na tang ma'kada tonganmora ia datunna kayu, na tang ma'lila malesomora ia datunna pangngala'." Laomi ullinde kayu untiro datunna pangngala', ullambi'mi kayu nangka. Mekutana omi nakua, "O kayu, apa sangammu?" Nakua, "Aku disanga kayu nangka, sinangkangan ulli' to mate." Tirambammi ia tua'na pande lima. Nakua, "Na tang ma'kada tonganmo ia datunna kayu, na tang ma'tundu malesomo ia datunna pangngala'." Tibalikmi pa'gulinganna pande lima. Rampo sia io kalamba to merrapu tallang anna unnangkaran kada turu', nakua, "O senga'-senga' ia kadanna datunna kayu, laen-laen ia bisaranna datunna pangngala'." Laomi mekutana londong lako to sikambi' aluk, endekmi ia meusik mekutintiang kala' lako to sitaranak sangka'. Langnganmi to sikambi' aluk, endekmi to sitaranak sangka' ma'lila to kebiring lako pande lima, nakua, "Umbai tang sikinallokomi suru'? Iapi anna morai dilelleng datunna kayu, situru'poki' suru' aluk mellao langi', sara'ka' turun di Batara, alukna Puang Matua, sangka'na datunna suruga." Natoleomi pande lima sisola to merrapu tallang ullao untiro kayu, ullinde-linde pangngala'. Umpokinallomi aluk masero pindan, sangka' mabase bulaan, alukna Puang Matua, sangka'na datunna suruga. Diindo'mi suru' lan pangngala' tamman langngan Puang situru' passara'kasan te dao to kumombongta lan to kurra manapa'. Nalambi'mi ia toda datunna kayu, nadete'mi ia toda to kayu uru. Nakua, "E kayu, apara sangammu?" Nakua, "Akumo disanga kayu uru, siurrukan bai tora lan pangkung kalua'." Lakomi anna lako, nalambi' omi ia kayu nangka, nakua, "Kayu, apa to sangammu?" Nakua, "Aku disanga kayu nangka, sinangkangan eanan sanda makamban, barang apa ganna' bilanganna." Sende paimanmi ia pande lima, parannu pakaduami ia mintu' to sangrapu tallang. Dilellengmi ia pole' na datunna kayu. Songkami ia toda panglellengna, tibambangmi ia toda pa'uasena, songka tama matallo, tibambang tama kadellekan allo. Unnongli'mi sangtondokna, urruyangmi sangbanuanna. La lao unnala kayu tama pangngala' tamman, tama to kurra manapa'. Tonna rampomo sangbanuanna sola sangtondokna tama pangngala' tamman, manda'mi napori simisa', bintinmi nasikkan doto'-doto'i. Kusanga buntu menono tane te ma'palumingka buntu ma'palu dio mai. Anna tomba ia pole' na kayu rampo tama te tarampak, mendemme tama te luba'ba. Unnisungmi ia toda kayu lan te tarampak, dilando lalanni omi ia pande lima, dilangka pa'taunanni omi ia pande tukang tungkasanganna. Langnganmi ia pande lima sieteng pande tukang untamben inde tongkonan, umpabendanni inde sallea riwi.